He kaupapa whakarauora reo kore utu, ko te mānuka hei hiki ake kia kōrero Māori anake mō te katoa o te marama o Mahuru. Kei a Ngāhuia Wade te pūrongo. I tērā kōanga i puta te wero a te taniwha o te reo, a Paraone Gloyne. Hoi anō, koinei te rā tuatahi, ā, waimarie, Ā, he kōrero Māori taku wahine, engari ka puta au ki te ao i te rā nei. Hai tēnei kōanga kua pūāwai. Tūranganui-ā-Kiwa, Tūrangi, Te Awamutu, Tāmaki, tae noa ki Rānana. Pērā i a Raiha me Pouti, e hia rau tāngata kai te kawe i te kaupapa Mahuru Māori. Pukamata, Tīhau wera, i pai katoa. Ko tāku i te ao i te pō ka tukuna ki te reo Māori anahe, otirā mō tēnei marama hei tautoko i tā Paraone i wero ai ki a mātou. Nō te ao mātauranga te mihinga kōmene, ko te ao īpae anake te wāhi karawhiua ai tōna reo. O tēnā, e ai ki ngā rangahau reo rua nei, mēnā hei te wā ka tūtaki koe i te tangata, Koira tō reo kōrero ki taua tangata ā muri ake nei. Nō reira, mēnā rā ko te reo Māori tērā, ka kōrero Māori koe ki a ia i ngā wā katoa. I runga i a Pukamata kai te putaputa mai ngā raru o tēnei wero, i haere tētahi māmā ki te kawe i āna pēpē ki te tākuta, mea rawa ake ko tāna, I hari atu au i aku tamariki ki te rata i te ata nei me taku māharahara mō tōku reo, i riro mā āna tamariki e whakamārama. Ko te whakaaro nui mēnā kua whai hua a Paraone Gloyne me tōna raru o tērā kōanga. Kātahi anō ka hoki mai te whare hiki maitai, me te kite atu arā anō atu ngā kupu kāre au i te mōhio, arā ko nā kupu e pā ana ki ngā, ki ngā momo maitai me ngā, me ngā momo hiki. Hāunga anō rā mātou o Te Karere, ia rā, ia rā, ko mātou tērā e kaha whakaputa ana i te reo paku nei o ō mātou hoamahi. Kei te pouaka whakaata mātou, teihana tuatahi, anei a Nick. Kia ora Nick. He aha tō e pīrangi nei? He kāmera i te rā nei mēnā kei te wātea. Hei aha te wā? Uh, e rua karaka pea. Ai, ka pai. Kei te pai e hoa, Nick. Ke te korero te reo ki nga tangata o Te Karere. Kia tau te mauri, kōrero Māori. Ngāhuia Wade, Te Karere.